Фыццӕгӕм къласмӕ скъоладзауты исын райдайдзысты фыццӕгӕм апрелӕй ӕртынӕм июнмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады цӕстдарды хайады разамонӕг Хъуылаты Аннӕ. Ныййарджытӕн скъоламӕ гӕххӕттытӕ бадӕттын сӕ бон у цалдӕр хуызӕй. Скъолайы, фыстӕг барвитгӕйӕ кӕнӕ электрон постӕй паддзахадон лӕггӕдты порталы. Сабитӕй бӕлвырд скъоламӕ нысангонд чи нӕу, уыдон ахуыргӕнӕндонмӕ исдзысты ӕрмӕстдӕр уӕгъд бынӕттӕм. Ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ та 6 июлӕй 5 сентябрмӕ. Скъоламӕ исыны фӕтк снысан кодтой Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ. Ногдзинӕдтӕ фадат дӕттынц иу бинонты сывӕллӕттӕн ахуырмӕ иу скъоламӕ бацӕуынӕн. Ахуыргӕнӕндон сывӕллоны нӕ райсдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд ӕмӕ дзы уӕгъд бынӕттӕ куы нӕ уа. С 1 апреля. Фыццӕгӕм апрелӕй ӕртынӕм июньмӕ у ныййарджытӕй курдиӕттӕ исыны рӕстӕг. Уыимӕ ма цӕттӕгонд цӕуынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Бадӕттын сӕ хъӕудзӕн саби цы ахуыргӕнӕндонмӕ цӕуынвӕнд кӕны, уырдӕм. Ӕртынӕм июны фӕстӕ ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ скъола хъуамӕ ӕнӕмӕнг приказ радта сывӕллоны скъоламӕ райста, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ныййарӕгӕн фехъусын кӕндзысты, цы хуызӕн цондӕр у, афтӕмӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ электрон хуызы, науӕд фыстӕг барвитгӕйӕ. Уыимӕ ма скъолайы дӕр равӕрдзысты информацион фӕйнӕджытӕ.